咁而家我哋 Odoo 呢個 platform 嘅第一次嘅 first time login activation，我哋應該點樣做嘅？咁當大家應該會 email 咧，會收到第一次嘅 email notification 咧，就係 from Odoo 啦。咁就話俾你聽，你 invite 咗去connect to 呢個 Odoo 呢個 platform 嘅。咁你開咗個 email 之後咧，有個 accept invitation 嘅 button，咁大家 click 咗去啦。click 咗之後咧，咁佢就會直接帶翻去到我哋 Centurion HK 呢個 Odoo 嘅 platform 裏邊噶啦。咁大家會見到你哋嘅 email 啦，你個名啦。咁呢個 password 咧，咁因為你需要 create 一個新 password for 呢個 Odoo platform 嘅 access 嘅。咁大家就可以打翻你哋用開365嘅 password 啦，或者你 create 一個新 password 就係獨立 for Odoo 都可以嘅。咁大家記得就盡量將大細楷英文字啦，加埋數目字啦，呢個係最少嘅 requirement 嚟㗎啦。跟住就打完之後就 sign up 啦。咁 sign up 咗之後咧，咁我哋仲要做一個步驟，就係我哋去右上角撳翻呢個你個名嘅 short form 啦，咁嘅 icon 就喺呢度啦。你撳咗落去之後咧，有個 my profile 嘅。咁第一次嘅 first time login，大家就需要入嚟呢度之後咧，就會有個 account security。咁裏邊有個叫做 two-factor authentication 嘅，咁大家就需要enable 咗佢，跟住佢就會彈咗呢個 screen 出嚟咧。咁大家翻就打翻頭先你新 create 個 password 啦，跟住佢就會出咗呢個 QR code 嘅。咁呢個 QR code 之後啦，咁大家麻煩你自己開翻你手機自己個 Microsoft 嘅 Authenticator，跟住就撳個加號，跟住 scan 呢個 QR code。咁之後咧，佢就會直接去 add 咗去你 Microsoft Authenticator 裏邊嘅啦。咁樣我哋加完之後啦，咁佢就睇翻你個Authenticator 裏邊嗰個 number 啦，揾翻啱相應呢個app 嘅 token，就打翻入去下邊呢個 verification code 裏邊，咁就去完成呢個第一次嘅登記。好啦，咁打完之後就撳 active 啦。咁 active 完之後咧，咁右上角嘅時候會話咧，我哋已經 enable 咗啦。咁成個第一次嘅 first time login 咧，咁就咁樣完成㗎啦。